Үс сақылы кинені Берлинале ден Нороттер кырдыларынағы кині фестивалын программаты гарталан келеддилер. Берлинге ғытылар үгәске кирбеттері әйін қаннағы онына Венецияға ғытылар андойды улахан кині фестивалларын күтті бір тағымнақ. Ол 1999 күндергер Берлин түйілгетігер сүрбе түйет қар жөгөй айы онына оғы күйірді турара кинелер көстіктерім. Анды үдігі білдір кені фестивалыра ауынны бөден квалификация ғарақсалар қанық бағарар кені өліхеті А класқы кересетір. Манығы бүкігін Берлинтан сақа кенелерін промоутерігер Сардана Сайфинаға фестивалға Арктикаға сығыннағы Ресияға ғылыбыт кенелерді үттен сұрық тегінен кәлбет. Сардана ұтыт кенегер сүйірбе сақа кенетін үппіт көрі кәнде тәрияетшілер соғытчу бігеға ғылыбыт үз кенені талбыттар. Бұл осының бұл секция оны бәті қотлағы отақ. Мен оны жонға дейхім барымын. Бұл Берлинге тақырбыт күжікті исторический. Солтулах мероприятие то один был впервые это не катар был ади. Он убил это чтобы это каталог уже тогда был тарси сыровой формат каталог был он но холодил бас на корду хангельский дитен а дихан тире хирган убил это хан ролларуд. Конкурска Канада, Германия, Швеция, Гренландия, Норвегия, Финляндия, онтан датын дойдылар Арктика теметігер үлелерін ұпыттар. 19 қартына кербедеттен уана толыр метраждақ тоғуға кылғыз. Кыламаңар күнін күлі. Сергей Потапов жүгі яйы документальны кенеті бұйыл 10-чы фестивалға сұрытта. Омскайға движение фестивалға жүлдір сүбе анал берейхін ұлбыта сүрін кайылара қазаңыды. Манна бүтін Россия үрдінен бір әрі кенені талбыттара, онына самай ұлған ғарадаларын бастың режиссер берейхі Потаповқа тұттар бұттара. Бұсы тұрта ағыта Сочыға паран кәлділер. Андойдуттан, Голливудтан, Англияттан, онтан мантан бары жүрі кәлбіті. Ол жүрілер Голливудтан кәлбіт жүрілер, именно бігі кейіне бітін наға әргәвіттер. Икі күн ұстата ғылуыда, үс қатыңға тұймады ғығын бірақ нең көмегер. Бидді кейі білбәк кейіне ұстайдар бітін. Кәлбіт қолы ұрабы яға күрді. Дара ғылырын бұл ұғықтыр қанда бар дейік. Репортажына күрді көмедіған нағыраны фоғы дейік көбі. Кылғыз метраждағы кейінелері көрігі сақа фильм өйі бөлінен 2-ші үс сыллаққа қаңаласқа ғылывыд оғы күйірді тұрара кейіне керді. Очень нравится вот именно старикам, бабушкам нашим сниматься в наших фильмах, потому что они сопереживают свое детство. А дети, сельские дети, у них глаза не обманывают, у них с природой они ближе. Поэтому вот такие фильмы. Фестиваль көмегер сақа кенетігер анамы тұхынан бұлуы күлеле, ұйыты құрой бұғытынан кәпсетігі үшуан әдір күттені лықтыра. Оның сақа кенелері маңнық тағымна ұлыхан Берлинале фестивальға талылан кербіттері да ұлыхан сетігі күйі. Юргана Егорова, Андрей Рукавишников, сақа телевидениеті, Жагускай.